Me pou vous dire, lalit kont lapovrete, li enn lalit kontini, sa. Hein, li permanan, li san relas. Alor, kouma mo dir taler la, nou isi, nou pe panse nou pa fer ase. Nou pa fer ase. E nou remarke, nou, an eman lezot, an fezan sa, lamision, hein, li pa sosial, hein. Se pa sosial, se diferan, hein. Lamision ki Bondie finn donn nou. Alor, nou isi, nou bann benefisier. Parski nou isi, nou bann benefisier, alor nou finn, de par lamision, nou finn grandi, e mo mem, mo finn kapav adres mwa ek lafoul, ek enn lasanble, hein. Depi 2004, mo fer sa, alor, mo finn, kouma apel sa, mo finn grandi, e mo finn ena lexperyans, mem bann madam osi finn ena lexperyans dan zot kwison. Lakaz, nou kwi pou de, trwa dimoun, pou sink, o plis ale pou 15. Me isi, zot kwi pou 150, 200, e zot fer li tou le samdi avek amour. E se sa le pli inportan dan sa mision la. Enn kelkin ki vini, ou dir li, ena enn Die ki kontan li. Alor, li regagn kouraz, li regagn enn lespwar. Alor, se sa ki nou pe amene an transforman lavi sa bann dimoun la dan sa lamision Cinq pains et deux poissons la.